was bardzo, ale to bardzo serdecznie na gali Silesian MMA 18! Przed nami wielkie widowisko sportowe. 9 pojedynków, różne formuły, fenomenalni wojownicy i oczywiście wspaniałe miasto Chorzów, które po raz kolejny gości Silesian MMA! Ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski, będę dzisiaj z wami cały wieczór. Będzie to wieczór wypełniony wielkimi emocjami, a już w tym momencie zapraszam was na oficjalną prezentację zawodników. Poznajmy bohaterów tego przedstawienia. Przed wami Bogusław Rajtar! A więc, panie i panowie, raz jeszcze przywitajmy bohaterów tego widowiska. Przed wami w pierwszej kolejności Bogusław Rajtar! Kolejnym wojownikiem będzie Maciej Szelong! I Jan Piotrowski! Wojciech Dąbrowski! Filip Gawrylin! Patryk Nikel! Patryk Wolski! Paweł Struś! Jakub Jerzuchowski! Dominik Dymiński! Maciej Grabski! Wojciech Skorupa! Dawid Matonok! Patryk Szychowski! Kacper Sochacki! Mateusz Szklarz! I bohaterowie walki wieczoru Jason Radcliffe! I Paweł Chodosz!
walki będzie piękny wieczór z MMA! Wieczór pełen emocji, rozpocznijmy go jak należy. Znacie ją, kochacie, jest praktycznie stałym punktem każdej gali Silesian MMA. Po raz kolejny, panie i panowie, przed wami piękna, niesamowita, utalentowana Monika Kliś! Empty spaces, what I was living for, abandoned places. I guess we know the scar. On and on. Does anybody know what we are living for? Another hero, another mindless crime behind the curtains. In the pantomime, on and on. Does anybody know what we are living for? Show must go on. Show must go on. Yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happened, I live it all the chance. Another heartache, another pain romance. On and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm learning. I must be woman now. I seem to be turning around the corner now. Outside the dawn is breaking, but inside the dark I'm making to be free. Show must go on. Show must go on. Yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Dziękuję bardzo. Najjaśniejszą wychwiała świeczka ze szmali szczęścia.
legendo mam sposób na nieśmiertelność, ona wam jedna zostanie po mnie tu. Kiedy przyjdzie mi zdechnąć muza, mówi, że wszystko mi jedno jest. Ze mną kiedy jest piękno jest, ze mną kiedy jest pięknie, będzie z tobą ziomek na pewno. Imperium rośnie w siłę, lecz na wodzie my jak czarna perła. Przez życie ciągle płynę, nawet kiedy tylko mróz Syberia. Słuchaj ci na winę, zawsze może trafić gorsza seria. Ghetto music jak rebelia, szczęście czasem to loteria. Miejsce znaleźć swoje własne, lecz swoje nawet ciasne. Robię rap nim zgasnę, zio, leci dym nad miastem. Mam sposób na nieśmiertelność. Wiem jak się dostać na szczyt. Sukces osiągnę na pewno. Nic nie przeszkodzi mi w tym, chcę. Na nieba śnić w firmamencie. Chcę najjaśniejszą być gwiazd. Mieć kasę, szmal i szczęście. Chcę tak naprawdę być. Serce w połowie stoi, żyły zamienią się w lód. Czasem nie wiesz co jest co, czasem lądujesz na brud. Choćbym miał jutro zniknąć, razem ze mną czarny król. To zostawi coś na zawsze, parę płyt i milion słów. Parę szczyt i robię rap w studio, parę lat muza jest ze mną. Wiarę daj, że to nie pudło, z tego więcej chcę niż treno. A ty daj wiarę tym wersom, chcę zostawić złoto królewną. Chcę by miały moje wspomnienia, chcę by wzięły mi nieśmiertelność. Moje życie, parzywe życie, tylko wy wydajecie mi sens. Więc jak umrę, proszę kochanie, niech ta muza tu płynie do serc. Niech ta muza płynie do serc, póki ziemia kręci się. Kiedy nocą zobaczysz niebo, wtedy przypomnisz sobie mnie. Przypomnisz sobie mnie. Przypomnisz sobie mnie. Mam sposób na nieśmiertelność. Wiem jak się dostać na szczyt. Sukces osiągnę na pewno. Nic nie przeszkodzi mi w tym, chcę. Na nieba śnić w firmamencie. Chcę najjaśniejszą być gwiazd. Mieć kasę, szmal i szczęście. Chcę tak naprawdę być. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. A więc panie i panowie, raz jeszcze wielkie brawa. Monika Kliś, fenomenalna robota jak zawsze. Don't you know, pump it up, you've got to pump it up. Don't you know, pump it up, you've got to pump it up. Don't you know, pump it up, you've got to pump it up. Don't you know, pump it up, you've got to pump it up. Up, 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 Don't you know, pump it up.
Yes, all we care about is some party, keeping them good vibes in the air now. Feel that high. Everyone up in the club is down with this Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing We will win. Panie i panowie, przyszedł czas na pierwszy pojedynek. Walka sponsorowana przez Montostal Silesia. A zmierzą się w niej reprezentujący Powiatową Akademię Boksu w Będzinie Bogusław Rajtar! Przyjeżdżamy, kurwa, dawaj. Czas na ogarnięcie, życie na patencie. Teraz boks ma u mnie wzięcie i trenuję dzień w dzień zawzięcie. Jara mnie mocne pierdolnięcie, jak adrenalina w dobrej furze. Przy szybkiej jeździe, częściej miewam natchnienie. Po treningu piszę zwroty, nie przepierdalam floty na głupoty. Jest pięknie, poznałem kobietę, której dałem swoje serce z dnia na dzień. Coraz więcej dbam o to, więc niezmiennie. Miłość to jest kwiat, co pachnie najpiękniej. Trzeba go traktować umiejętnie, no pewnie. Lojalność przewyższa pokusy bez wyłamy. Każdy prawdziwy mężczyzna w tym nie może dać plamy. Szacunek do braci, szacunek do mamy. To prosty rachunek, szanuj, będziesz szanowany. Zatwierdziłem to na amen w mojej prywatnej bazie danych i stosuję się do tego dnia każdego, bez zmiany. Nieraz mnie oszukał ktoś, myślał, że jest cwany. Spec, od złej reklamy kiep, z maską na twarzy musiałem się sparzyć, by to lepiej zauważyć. Rozwaga to niezbędny element podstawy. Niektórzy aktorami są zajebistymi, a ja nie chcę mieć nic wspólnego z nimi. Więc przeprowadzam selekcję i pierdolę. Fałszywe koneksje to pomaga mi dni mieć spokojniejsze. Wreszcie oddech łapię z dala od zawiści. Robię swoje w tempie swoim, tak omijam wyścig. Za tym kto jest lepszy, za tym kto ma więcej. Bierz przykład ze mnie i się patrz na własne ręce. Dążenie do celu jest tu priorytetem, ale bycie przy tym fair równa się z perfektem. Jestem człowiekiem z intelektem, to pozwala mi nie stać się insektem w tym mieście przestępstw. Każdy ma receptę na poprawę, wystarczy tylko chcieć przy tym pierdolić A jego przeciwnikiem będzie reprezentujący Spartan Chorzów Maciej Szelong! Ej, my to sukces. Przyszedłem zgarnąć wszystko, nic nie zostawiam na później. Ja wygram zanim pójdę w parterze albo stójce. Muszę coś udowodnić zanim... Pierwsza walka dzisiejszej gali. Bogusław Rajtar kontra Maciej Szelong, K1 semi-pro, kategoria do 71 kg. Dwóch bardzo młodych chłopaków. Bogusław 17-latek, Maciej 19-latek, ale naprawdę to waleczni fajterzy. Bogusława już oglądaliśmy tutaj w klatce Silesian, jak i również na galach VIP. Tak, dokładnie, Maćka Szelonga również oglądaliśmy na poprzednich edycjach gali Silesian MMA bądź MMA VIP. Podobne warunki wzrostowe, obydwoje 180 cm wzrostu. Wiek widzieliśmy, Bogusław Rajtar 17 lat, Maciej Szelong lat 19. Maciej Szelong reprezentujący Spartan Chorzów, a więc lokalny zawodnik, kontra Bogusław Rajtar z Będzina. Będzin niedaleko leży Chorzowa, a więc też kibice pewnie Bogusława obecni na hali. No i zaczynamy pierwszą walkę dzisiejszej gali Silesian MMA 18 w Chorzowie. Tak, tutaj właśnie już od samego początku kibice mają nie lada gratkę, ponieważ jak sami słyszymy i widzimy na trybunach, obydwoje fighterów ma wielki, ale to wielki doping w narożniku Macieja Szelonga.
możemy również zobaczyć Pawła Hadasia, który wychodził z nim do oktagonu. Także na pewno takie mocne wsparcie mu się tutaj bardzo przyda, tak doświadczonego zawodnika, jakim jest Paweł Hadaś, którego zobaczymy w walce wieczoru. Sędzia daje tutaj ostatnie wskazówki i zaraz rozpoczniemy tą walkę w K1 na zasadach semi-pro. Dokładnie, sędzią tego pojedynku jest Tomek Jeruszka. Sędzia ostatnie wskazówki, ostatnie instrukcje przekazał zawodnikom i rozpoczynamy dzisiejszą galę. Mocno ruszył od razu Bogusław Rajtar tutaj próbą kopnięcia, gdzieś tam stracił troszkę równowagi. No już nam troszkę ta walka się zaczyna uspokajać. Pierwsze 10 sekund na pewno bardzo nerwowe. Ale Maciej Szelong tutaj bardzo ładna technika ekwilibrystyczna backfistem, chociaż teraz Bogusław Rajtar też próbował. Fajnie tutaj na samym początku właśnie zastopował tym takim low kingiem prawą nogą Bogusława, który się rozpędził frontalnie. Mamy teraz troszeczkę więcej wymiany rękoma bokserskiej, ale naprawdę ładnie się to ogląda. Chłopacy są bardzo celni. Maciej teraz bardzo dobrze trafia. Próba latającego kolana. Tutaj słyszymy, jaki jest doping dla Macieja Szelonga ze strony kibiców. Dokładnie tutaj zawodnicy, lokalni zawodnicy Sorzowa będą mogli liczyć na ogromne wsparcie trybun. Trybuny są zapełnione do ostatniego krzesełka, jest głośna wrzawa, głośny doping. Znowu próba latającego kolana, tym razem z drugiej nogi. Narożnik tutaj podpowiada Bogusławowi Rajtarowi, żeby więcej właśnie robił akcji bokserskich, żeby nie stał w miejscu i nie dał się tak łatwo trafiać. Naprawdę czuję się jak w jakimś kotle na meczu piłkarskim. Ale teraz Bogusław Rajtar dobrze właśnie popracował boksersko. Ale Maciej Szelong nie jest mu już dłużny i od razu odpowiedział również tą akcją. Bogusław trafia niskim low kickiem, Maciej również oddaje akcję za akcję. Próba lewego prostego w wykonaniu Bogusława. Nisko ręce opuszczone Bogusława Rajtara. Nie wiem, czy taki jest jego plan na walkę, czy tak walczy, czy po prostu już jest tak zmęczony tą pierwszą rundą, że jego ręce bardzo nisko. Koniec pierwszej rundy i wydaje mi się, że Maciej Szelong był tutaj bardziej celniejszy, bardziej myślał w tej walce, w tej rundzie i raczej sędziowie chyba na jego korzyść zapiszą tą pierwszą rundę tego pojedynku. Tak, też tak myślę, dokładnie. Też wydaje mi się, kontrola oktagonu była po stronie Maćka Szelonga. Tak jest, też tak uważam, Tomasz. Ogólnie Bogusław Rajtar strasznie nisko ma opuszczone te ręce, walczy bardzo nonszalancko. No i przez to też często wchodzą mu te ataki Macieja na czysto. Ale zobaczymy, może narożnik tutaj da mądre podpowiedzi Bogusławowi, a on w drugiej rundzie będzie potrafił je przekuć na swój sukces. Obydwa narożniki teraz mocno tutaj pracują z podpowiedziami. To tylko minutka przerwy, a więc już trzeba kończyć. Podpowiedzi powiedziane i teraz zobaczymy, jak fajterzy podejdą do tej drugiej rundy. Czy zacznie ona się również mocno i eksplozywnie, czy bardziej z głową. Mamy gong. Druga runda rozpoczęta. I znowu celny Maciej Szelong. A kibice po każdym trafionym ciosie Macieja odpowiadają niesamowitą wrzawą. Widzimy, chyba tutaj pojawiła się krew na nosie Bogusława. Po raz kolejny próba latającego kolana, nie do końca udana. A to jednak łuk brwiowy rozcięty tutaj u Bogusława Rajtara. Widzimy, dość mocno rozcięty już ten łuk brwiowy. Cały czas te ręce w dole są. Nie wiem, czy tam jakaś kontuzja jest ręki. Nie wziął szczęki Bogusław Rajtar. Niedopatrzenie narożnika i samego zawodnika, nie ma szczęki, a więc narożnik musi szybko to poprawić. Widzimy teraz Pawła Hadasia, który denerwuje się walką swojego podopiecznego Macieja Szelonga, ale również na pewno też jest zadowolony
bo Maciej Szelong w dzisiejszej walce naprawdę wygląda bardzo dobrze. Tutaj sędzia jeszcze wezwał Katmana, aby obejrzał rozcięcie Bogusława Reitara, czy zostanie dalej dopuszczony do walki, bo jak wiemy, krew nie może spływać do oczu, nie może zasłaniać widoku, a te rozcięcie jest całkiem spore na łuku krwiowym Bogusława. My oczywiście zapraszamy wszystkich do wykupu dostępu pay-per-view do gali na stronie silesianmma.payperview-stream.pl. Dzisiaj 9 ekscytujących pojedynków, dopiero rozpoczął się pierwszy, mamy drugą rundę, także cały wieczór ekscytujący z walkami w Chorzowie dopiero przed nami. Sędzia już tutaj woła zawodników Tak jest. i Nowienie. kontynuujemy. I kontynuujemy. Od razu mocno ruszają na siebie. Cios za cios. Tak, bardzo mocna wymiana. Tutaj widać, że Bogusa pomimo tego rozcięcia łuku nie chce odpuszczać swojego planu i cały czas idzie do przodu ubić i urwać głowę Macieja. Ale nie podobają mi się ręce opuszczone w dole Bogusława Reitara. Nie podobają mi się jego chaotyczne takie ataki. Oczywiście jest to też gdzieś sposób, bo taki zawodnik nie jest wygodny do końca, aby z takim walczyć. Ale nie do końca jednak wydaje mi się jest to skuteczne w tym pojedynku. Maciej Szelong troszeczkę nieprzygotowany, to takie kopnięcie bezpośrednie, nie weszło. No a Bogusław ładnie teraz w tym lewym prostym i teraz bardzo ładna akcja. No ten bok do Bogusława się troszeczkę teraz w tej rundzie poprawił. Tak, widzieliśmy teraz lewy, prawy, doszedł do głowy Maćka Szelonga, ale teraz już go gdzieś zahaczył takim prawym sierpowym. Wydaje mi się, że czysto wszedł na szczękę Reitara. Tu jest w ogóle inna stylistyka obydwu fighterów. Jeden walczy w ogóle całkowicie inaczej, tak jak Tomasz powiedział. Bogusław cały czas ręce w dole, nieszablonowy styl, niecodzienny, a Maciej bardziej technicznie. Tak, poukładany. I kończy nam się druga runda. Chwilka przerwy dla zawodników wytycznych od narożników i rozpoczniemy trzecią, ostatnią rundę tego pojedynku. Tak, tu raczej będzie walka na pełnym dystansie. Chyba że któryś z ciosów mocno wejdzie i wtedy będziemy mieli zakończenie przed czasem, ale to jednak jest K1, duże rękawice, waga do 71 kg. Wielkie brawa należą się i tak do panów z tego względu, że naprawdę mamy niesamowitą tutaj wojnę w oktagonie, wymianę ciosów, kopnięć. Czekamy na trzecią rundę, która już za kilka sekund. Który z zawodników, Tomasz, wydaje ci się, że bardziej jest zmęczony przebiegiem tej walki? Wiesz co, wydaje mi się, że zmęczeni są obydwoje tak samo. Ale wydaje mi się również, że na kartach sędziowskich wygrywa Maciek Szelong do tej pory. Też mi się wydaje, że tak. Rundę zapisałbym na jego konto i zaczynamy trzecią rundę od mocnego kopnięcia Reitara. Tak. Low kickiem, aż Szelonga prawie wycięło. Bardzo ładny backfist. Backfist, dokładnie, który dochodzi do głowy przeciwnika. Ach, teraz odwrócił się niestety. Dużo na pewno chaotyki tutaj w tym pojedynku. Dużo chaotyki ze strony Bogusława Reitara, no ale tak jak mówię, no nie jest to tak, że jest to wygodne. Jest niewygodnym zawodnikiem właśnie przez te chaotyczne, nieprzygotowane bardzo często ataki. Tak jest, tu masz Tomasz 100% rację. Dużo jest chaosu w tej walce. To wygląda bardziej ze strony Bogusława Reitara jak walka na ulicy niż walka sportowa. Ale może ma taki styl, może wcześniej to się sprawdzała. Maciej Szelong znowu prezentuje taki techniczny kickboxing, box. Chociaż teraz też w tej rundzie widać, że już tej energii jest coraz mniej i nieraz potrafi się pomylić. I kibice, niezawodni kibice, naprawdę coś niesamowitego. Tutaj próba backfista przez Maćka Szelonga, no ale już tam widzimy siły za bardzo w tym nie ma. A bardzo ładny prawy prosty, teraz taki bezpośredni tutaj na twarz Bogusława Reitara. Doszedł celu i znowu mamy powtórkę. Lewy, prawy, znowu lewy, prawy.
Tak, Ostatnie 35 sekund tego pojedynku. tutaj Maciej Szelong fajnie wykorzystuje ten dystans, właśnie zasięg swoich rąk. Naprawdę jest to bardzo fajne. Te ciosy proste przechodzą przez gardę Bogusława Reitara i znowu właśnie to widzimy. Bardzo ładny sierpowy prawy. Bogusław Reitar próbuje kopnąć w nogę niczym w piłkę, no ale to jest bardzo łatwe i czytelne dla Macieja. Mamy ostatnie 10 sekund w tej walce. Czy panowie zdecydują się jeszcze na jakiś szalony atak? Kibice już to zrobili swoim dopingiem. Jakąś mamy tutaj przerwę. Mamy przerwę, czy przerwanie pojedynku? Czy ten pojedynek się już zakończy? Bo widzimy narożniki, które... Narożniki wchodzą i Wchodzą sam do jestem klatki. ciekawy, co tutaj się stało, co tutaj się wydarzyło, bo to było kilka sekund tylko do końca. Chyba że może gong nie zadziałał i to już jest po prostu koniec walki, teraz będziemy czekać na werdykt. Tak, piękne ringer wchodzą do oktagonu, zaraz będzie również konferencjer z kartami punktowymi. No i przekonamy się, kto w dzisiejszym pojedynku otwierającym Silesian MMA 18 odniesie zwycięstwo. Przenosimy się do oktagonu. Do you think you're better off alone? You're giving me such sweet Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów walkę wygrywa Maciej Szelong! Oczywiście przypominamy, że sponsorem walki jest Montostal Silesia i puchar wręczy przedstawiciel firmy. Pierwszy pojedynek za nami na gali Silesian MMA 18. Żegnamy serdecznie widzów na Facebooku, na YouTubie i zapraszamy do wykupu dostępu do gali pay-per-view na stronie silesianmma.pay-per-view-stream.pl. Przed nami 8 ekscytujących pojedynków z wielkim main eventem. Paweł Hadaś wraca do oktagonu, a jego rywalem były zawodnik KSW Jason Radcliffe. Widzimy się i słyszymy na transmisji pay-per-view. Pamiętajcie, silesianmma.pay-per-view-stream.pl. Panie i panowie.